Goodemorjes. Ekj frei mie, daut ekj kaun met junt toop sennen hia vondoag. Soon scheena Dach hab wie. Gott haft ons wundavollet Wada jejäft vondoag un jistren. Un wie kjennen hia em Fräd toop setten un Jemeenschoft haben un toop sinjen. Daut haft aul sea scheen jegonen un ekj jleew, daut woat uk noch wieda scheen gonen. Un woa wie ons aum Harn freien un sienen Fräd loten en ons sennen. Un wan irjentwäm daut nich scheen jeit, dan woa wie daut seenen, woo wie kjennen em Fräd nenkomen met Gott un Gott sienen Fräd nenkomen. Un maunchmol haft daut Läwen uk Tieden. Some Tieden sent bloos aundasch aus aundre Tieden un dan mott wie maunchmol bloos stoakj sennen un uthoolen. Soo, von veschiedne jeft daut. Ekj well aunfangen met een poa Varsch läsen en Kolossa 1. Bloos toom Aunfank, Varsch, waut mie sea wieetvoll sent, sea wichtich sent, Kolossa Kapitel 1, Varsch 21 un 22. Un dan woa wie een Thema haben nu daut. Soo, doa sajcht et soo dit: Jie selfst wieren verhäa Gott framd un en jun schlajchtet Läwen wia jie Gott fientlich jesonnen. Kaust du metfeelen met daut, daut du die mol hast Gott fientlich jesonnen jefeelt, daut du een schlajchtet Läwen haudst? Ekj weet krakjt, woo sikj daut feelt. Ekj sie doa jewast un ons haft daut en dee Tiet, en dee Loag veschieden jegonen, oba daut sikj daut nich frädlich feelen deed met Gott un Gott framd feelen deed un eena een schlajchtet Läwen haud. Oba horch mol no dän näakjsten Varsch. Kaust met dän uk metfeelen, daut sajcht soo dit: Oba Christus haft junt derch sienen kjarpalichen Doot wada met Gott toopjebrocht, om junt rein, heilich un schultloos ver am hauntostalen. Un daut es daut scheene Dinkj von waut de Bibel rät, waut wie wellen emma prädjen un lieren kjennen, daut Jesus kjeem rauf no dise Ieed un hee storf fa ons. Hee leet sikj aum Kjriez dootmoaken, dootkwälen fa ons. Hee neem Gott sien Oaja fa ons, daut wie daut nich bruckten nämen. Wie kjennen no Jesus komen un hee, sien Doot, sien Bloot, sien Läwen, waut hee jeef, daut wia fa ons, daut wie ons nich bruckten jäwen. Un wie kjennen daut em Gloowen aunnämen, wie kjennen no am komen un sajen: Jesus, wausch mie rein. Tal mie uk doa unja. Tal mie uk unja dien Kjriez. Nemm mie aun aus dien Kjint. Un Gott deit daut. Wan wie dän Wajch oprechtich no Gott komen un wie am doano froagen un wie daut jleewen, daut et soo es, dan sent wie Gott siene Kjinja. Un daut es soo scheen, daut es, wie kjennen Fräd haben met Gott. Wan ekj sull lieren met Fräd haben met Gott, waut ekj haud aules rajcht jemoakt, dan wudd ekj kjeenmol bat doa komen. Oba derch Jesus Christus, dan kjenn wie dän Fräd haben met Gott. Un daut es soo scheen. Un dan woa wie uk seenen, doano to läwen. Oba daut es een grootet Jeschenkj, waut Gott ons jejäft haft, daut wie kjennen siene Kjinja sennen. Fa ons es daut omsonst, oba fa Jesus wia daut nich omsonst. Hee jeef sien Läwen fa miene Sind un fa diene Sind. Un daut es soo scheen. Vondoag well ekj mol een Thema haben, waut nich fa junt aula es. Jeweenlich räd ekj to junt aula, oba vondoag es et bloos fa waut von junt, soo de äwaje, ekj haud boolt jesajcht, kunnen Meddachschlop hoolen, oba et es een bät tiedich doatoo, wua jie dan mau aun ieescht waut, sest waut denkjen, plonen, waut jie dise Wäakj wellen doonen veleicht. Ekj well some Dinja räden von waut ons sent wichtich jewast, ooda waut ons wichtich sent en onse Famielje oppbrinjen. Un doawäajen saj ekj, daut es nich fa junt aula. Some von junt haben daut aul lang foadich un soo, jie kjennen dan met frieet Jewessen plonen, waut jie dise Wäakj aula schaufen wellen, wan ekj daut kaun sajen. Soo, un wan ekj von dise Dinja räden doo, daut es uk, ekj feel mie een bät onjemaklich, wan ekj see onse Famielje nich aun, daut wie daut rajcht jemoakt haben. Ekj see aun onse Kjinja Fäla un noch väl mea aun mie selfst. Un soo, daut es nich, ekj räd nich doaropp, daut ekj nu jleewen doo, daut wie haben daut aules rajcht jemoakt un daut wie äwen haben een Tiet äwa de rajchte Ziele jehaut. Un ekj hab väl Fäla jemoakt. Oba ekj frei mie dan noch, woo jnädich Gott es jewast to ons, woo jnädich hee to ons es. Un soo, ekj weet, some von junt sent en de Loag, wua jie groots naute Kjinja haben. Un soo ekj haud et en dee Tiet un vondoag uk noch, ekj schaz daut väl, wan noch mol wäa een bät räden deit von soone Dinj. Soo ekj well uk doavon räden. Un daut kjenn wie uk met spazieren doonen. Some von dise Dinj hab ekj en Bieekja jeläst, ieescht emol. Hab ekj väl jeläst, ieescht Bieekja von Famieljeläwen un Kjinja opptrakjen. Some von de Dinj hab ekj von aundre Lied hia en de Kjoakj jelieet. Some Dinj haft eena selfst bloos jelieet, ooda Gott haft eenem doa nenn jeleit. Un soo, jo, some von de Dinj hab ekj von junt jekjräajen ooda von aundre Jeschwista jeseenen. En Psalm 16, Varsch 11 es een sea scheena Varsch, dee sajcht es dit: Du moakst mie met däm Läwenswajch bekaunt. En diene Jäajenwuat es de Freid soo groot aus dee woaren kaun. Bie die to rajchte Haunt sent eewje Freiden. Soo dan denkj wie aum Himmel, nich? Daut scheenste, waut wie daut ever woaren haben, daut es em Himmel bie Gott. Wan du Gott jleichst, dan woat die daut doa sea scheen gonen. Oba wie brucken nich nom Himmel luren, om daut ons daut met Gott toop scheen jeit, ons kaun daut vondoag met Gott toop scheen gonen. Bie Gott siene rajchte Haunt sent vondoag aul Freiden. Un daut kjenn wie vondoag aul setten bie siene rajchte Haunt. Wie brucken je goanich. Wie brucken goanich bie Gott siene rajchte Haunt setten vondoag, wan wie nich wellen. Oba wie kjennen. Un ekj hab junt groots jesajcht, woo wie doamet aunfangen kjennen, wan wie Jesus, em Gloowen aun Jesus sent. Soo, dän Läwenswajch haft met onse Famielje to doonen, nich? Wie wellen onse Kjinja em Läwenswajch oppbrinjen. Wie wellen de Kjinja soo oppbrinjen un lieren, daut et moakhauftich es un daut et en Gott es, nich? Wiels ekj jleew, mieeschte von ons wellen haben, onse Kjinja sellen gottesferchtich sennen, nich? Onse Kjinja sellen jescheide Menschen sennen, ooda dee sellen rajcht doonen, nich? Dee sellen christlich sennen, dee sellen gottesferchtich sennen. Un soo, daut es Gott sien Wajch, mott wie de Dinj dan uk vesieekjen to doonen. Soo, waut sent some Dinj, waut mie sent oppjedocht, ooda waut ons sent wichtich jewast en onse Famielje, waut ekj, soo aus ekj säd, von junt jeseenen hab un jeläst hab. Un soo, ekj woa some Dinj von räden. Soo, eent es, waut mie sea wichtich wia, un wan wie aun denkjen aun een Läwenswajch, wan wie denkjen, wua de Kjinja hangonen, un Kjinja han es Kjinja to Welt brinjen, een Kjint han, daut es fa mieeschte Lied sea selfstveständlich. Daut es, denkj ekj, nich een schwoaret Dinkj, oba wan wie han een Kjint to Welt jebrocht, dan ha wie een Kjint em Himmel ooda en de Hal nenjebrocht. Onse Kjinja, waut doa jebuaren woaren, dee woaren eewich läwen, nich? Soo, jo, daut jeit sea scheen, een kjlienet Baby hoolen un een kjlienet Baby han un aules un de kjliene Kjinja. Wie motten doaraun denkjen, daut dee woaren eewich läwen. Soo, waut woa wie doamet doonen? See woaren selfst to Gott auntwuaden, oba ekj un du woaren uk to Gott auntwuaden fa soo aus wie, ons Poat, waut wie jedonen han. Soo een Dinkj, waut mie es sea wichtich jewast, von kjlien aun onse Kjinja Bibeljeschichten läsen. Un soo, wie han, bie ons wia daut ekj waut läsen deed, miene Fru haft, jleew ekj, uk, oba daut wia mieeschtens ekj, un daut brukt nich soo to sennen. Oba wie hauden daut to eene sea stoakje Aunjewanheit. Un ekj jleew, eent von de stoakjste Aunjewanheiten, waut wie hauden, wan de Kjinja naut wieren, daut wie dee jieda Dach eene biblische Jeschicht väaläsen. Sowes toom Schlopen gonen, han daut veschieden jehaut, maunchmol zemorjes, oba jeweenlich sowes, no Unkas ooda ver däm Schlopen gonen. Un wie hauden eene biblische, un dee gonen hia em Stua to kjeepen, sent gaunz leicht. Es kjeene Uasoak, daut nich to doonen. Un soo daut jieda Dach, un von väaren aun daut bloos derchläsen un dan wada. Bloos eemol derchläsen, wan, ekj hab maunchmol jehieet, Menschen, dee kjikjen rauf opp, na, ieescht emol dan lieed wie bloos Katechismus, ooda wie lieeden bloos biblische Jeschicht, ooda dit ooda daut. Ekj hab soon Dinkj veleicht oajch to hoolen, wan de Bilda, waut enne biblische Jeschicht wieren, doa docht ekj emma, daut es kjeene Uträd, daut nich to doonen. Daut emma wada doonen, un soo, wan du daut woascht doonen, von waut diene Kjinja ver dee vestonen kjennen, waut dee 10 ooda 12 ooda 14 Joa oolt sent, ooda veleicht nich soo oolt, oba dee woascht emma eene Jeschicht väaläsen, woo väl mol han dee de Bibel derchjegonen. Un wan die daut interessaunt es, du last daut met Interesse, du jleefst doa selfst aun, du moakst de Jeschichten interessaunt un jie vetalen doavon. June Kjinja, dee jleichen daut, wan jie to an läsen, daut jleew ekj. Gott haft june Kjinja soo jeprogrammt, räd wie bie dise Tiet soo von, nich? Daut es jeprogrammt, dee sent soo em Computer oppjesat, daut dee jleichen junt, dee hoolen waut von junt. Buta du daut vestieren woascht, dan hoolen dee waut von junt. Daut kaun uk aundre Dinja aunkomen, waut dee daut vestieren. Oba ekj jleew, Gott haft et doa nenn jedonen, daut dee ons jleichen. Soo, wan wie sitten un wie läsen dee väa, un uk fa kjeene aundre Uasoak, dee jleichen bloos onse Stemm, un daut en äa Uaren ankjemt un äa Hoat nenn. Okay, Dad last to mie, Mom nemt sikj Tiet un dee last mie, ekj kaun de Stemm hieren, ekj sett dicht bie dee. Un daut es eene scheene Tiet un wie kjennen dän Wajch de Bibel läsen, lieren. Un dan woat dee, wan du daut deist, daut emma wada derchläsen, dan woat dee een sea deepet, een sea faustet Vestentnis jäwen von de Bibel. Von, okay, von woo Gott de Welt muak un dan von Noah un de Arche un von Abraham un von de Ploagen doa en Ägipten un waut emma doa aula wia, nich? Un von Kjennich David un dan von woo Jesus jebuaren wia un Jesus sien Läwen un von woo hee aum Kjriez storf un dan von woo de Kjoakj aunfangen deed, nich? Ekj meen, miene Idee es kjeenmol jewast, daut ekj nu wull de Kjinja bekjieren. Ekj wull dee bloos han, dee sullen de Bibel kjanen. Un wan dee ella wieren, dan wudden dee de Bibel kjanen, dan wudden see sikj hopefully bekjieren. Un soo, daut es een Dinkj. Daut es mie sea wichtich jewast, un de Kjinja dän Wajch von de Bibel to lieren met Jeschichten. Un daut bruck ekj emma sea iernst sennen. Daut kaun Spos sennen, daut saul interessaunt sennen. Nich, daut du met diene Stemm daut interessaunt moaken, räd soo aus de Menschen veleicht jerät han. Un lot dee froagen, froagen, nich? Un some Dinja weetst du goanich. Un daut es uk okay, wan du daut nich weetst, dan saj, na, ekj weet nich, woo daut wia. Veleicht wia daut soo, veleicht wia daut aundasch. Un soo, daut es anyway een Dinkj, wan wie wellen han, onse Kjinja sellen dän Läwenswajch weeten. Wie kjennen nich, wan see groot sent, kjenn wie nich moaken opp dän Läwenswajch gonen, oba wie kjennen an dän wiesen. Un dan daut aundre, waut doa sea änlich es, daut es en de Bibel lieren. Wie han, wan wie Famieljeaundacht han, ha wie noch kjeenmol, un daut es uk okay, wan jie daut doonen, oba miene Aunjewanheit es, en drekjt ut de Bibel väatoläsen. Un wie doonen emma een Buak derchgonen. Wie läsen Kolossa ooda Efeesa ooda waut emma. Soo, dan fangen wie bloos aun. Krakjt dan, aus et interessaunt es ooda nich. Wie läsen doa derch. Maunchmol een gaunzet Kapitel, maunchmol bloos een Aufschnett ooda maunchmol bloos eene Jeschicht. Un ekj läs daut väa un dan räd ekj een poa Dinja doavon. Wan een Varsch es, maunchmol doo ekj doa medden mank, maunchmol läs ekj daut ieescht aula un dan saj ekj waut doavon. Un waut vesieekj to sajen, waut doa aunpaust, ooda waut daut werkjlich moaken deit fa daut auldachsche Läwen. Ooda see kjennen aula läsen, nich? June Kjinja, dee kjennen je uk aul läsen, soo dee kjennen aul von gaunz junk aun aunfangen uk met to läsen. Daut es een Doont, wan daut een bät lenja diat. Daut es een Doont, wan dee nich gaunz schmässich daut läsen kjennen. Daut es okay, wie doonen nu met de Famielje toop läsen. Un soo, wan daut dan lenja diat, daut es okay. Un soo, lot dee uk läsen. Kjeept dee eene Bibel. Wie hauden daut bie ons soo, un daut wan dee een bät ella hauden opp daut Jeburtsdach, dan kjrieejen see äare ieejne groote Bibel. Un oba see hauden je verhäa uk aul jeläst. Un lot dee, wan see Froagen haben, lot dee froagen. Daut aundre, een Dinkj, waut wie toop jedonen haben, ooda toop doonen, daut es toop bäden. Un waut ekj, daut hab ekj von eene aundre Famielje hia en de Kjoakj, hab ekj daut jeseenen un jelieet. Un daut es opp eene Tofel eene Jebädslist moaken. Dise Dinja, wua wie dise Wäakj von bäden. Ekj weet nich, sie daut noch mol soo jeit. Mie soo, ekj feel mie veleicht, sie ekj dan too ladich. Mie woat et noch mol aula, okay, waut woa wie nu bäden, nich? Soo, wie bäden un bäden, waut bäd wie nu? Doa sent soo väl Dinja toom bäden. Maunchmol halpt mie daut, un veleicht sent miene Jedanken bloos soo vedreit, oba mie halpt daut noch mol, okay, daut es oppjeschräwen. Soo, oppschriewen opp eene Tofel. Een poa Dinja fa dise, woa wie dise Wäakj bäden, daut kaun äwen daut sennen, waut wie aum Bulletin haben, sindachsmorjes. Un uk een poa Dinja, fa waut wie dankboa sent. Un dan daut Dinkj moaken, waut wie weeten, Dinja, waut wie kjennen fa de Missionoaren. Jie kjennen fa de eldre Lied enne Kjoakj äa Nomen oppschriewen, ooda fa eent von de Missionoaren äa Nomen, ooda waut emma. Daut kjennen Dinja, waut wie weeten, Dinja, waut wie kjennen, oppschriewen un dan fa dee bäden. Un dan lot de Kjinja uk bäden. Dee kjennen aul von kjlien aun, meist von kjlien aun uk bäden, nich? Un daut es eendoont, wan daut mau een poa Sätze sent. Wie doonen nu Famieljeläwen. Wie haben hia nich eene Kjoakjenaundacht, wie haben hia eene Famieljeaundacht. Soo, wan de kjliene Kjinja uk bäden, lot daut een Sauz sennen, ooda twee ooda dree, daut es eendoont. Dan haben see uk jebät un dee sent met aun. Un soo, daut es een Poat, daut de Kjinja met aun sent, daut et es vereent. Daut es een Dinkj, waut wie doonen. Un uk fa Dinja bäden, waut, maunchmol bejäajnen wie Dinja, waut wie nich weeten, met waut wie sellen doonen, nich? Veleicht es daut een Foatich kjeepen, ooda veleicht es daut wäajen de Jesuntheit, ooda veleicht es daut wäajen irjent eene aundre Entscheidunk, ooda veleicht sent daut wäajen Dinja bie de School ooda bie de Kjoakj, waut emma daut sent. Oba ekj denkj nu groot aul aun Dinja tus, een Lawnmower kjeepen ooda waut emma, nich? Soo, okay, waut doo wie daut? Es daut aul Tiet? Ooda woa wie noch waut fixen? Ooda waut von am kjeepen un soo wieda es daut. Soo, soone Dinja es daut, daut es bloos een Biespel. Nemt em Jebäd aun met de Kjinja toop, nich? Bäden, Gott, wies ons, waut daut rajchte Dinkj es to doonen. Un maunchmol hast du Dinja, waut du nich weetst, waut daut saul woaren. Un de Kjinja weeten daut. Na, Dad weet nu uk nich krakjt. Okay, dan bäden. Ekj saj daut soo dit. Jeff Gott eene Jeläajenheit, june Kjinja äa Gloowen to buen. En aundre Wieed, bäd something, waut jie selfst noch nich eene Auntwuat fa haben, nich? Daut Gott kaun daut auntwuaden un june Kjinja wiesen, daut hee doa es, nich? Wan wie niemols waut bäden, waut wie nich weeten, dan kaun, soo, ekj hab daut maunchmol beläft, krakjt soone Dinja, okay, soo nu woa wie waut doonen. Un, oba wie weeten noch nich krakjt, mie es daut uk nich gaunz kloa, oba wie jleewen, Gott woat dän Wajch wiesen. Un dan go wie wieda, nich? Un daut to de Kjinja von räden. Un soo aus daut sikj entwekjlen deit, dan dit met de Kjinja met aunhauen, daut dee daut seenen, okay, Dad jeit met Gott toop, dee vetrut opp Gott un dee jleeft aun Gott un dee froacht Gott. Un opp eemol woa wie aun, nu haft Gott jeholpen, nu haft Gott jeauntwuat. Un de Kjinja daut dan uk sajen, kjikj mol, Kjinja, latst bäd wie fa dit, nu hab wie de Auntwuat. Gott haft jeholpen. Daut nan ekj de Kjinja äa Gloowen buen. Okay, un du lieescht an, woo see kjennen met Gott toop gonen. Nu hieet sikj daut soo, ekj doo emma soo daut. Ekj hab daut väl, oba ekj hab daut maunchmol jedonen. Un soo wie kjennen väl mol, wan Dinja passieren, scheene Dinja passieren, es een scheena Dach, scheenet Wada. Dankscheen, Gott, soo daut kaust du sajen, dankscheen, Gott, fa daut scheene Wada vondoag. Nu steit bloos, wada ieescht aundret sajen, dan mott, woo see nich äwa Lied sajen, to de, hey, kjikj mol, waut fa scheenet Wada Gott ons vondoag jejäft haft. Ooda, kjikj mol, woo scheen de Väajel sinjen. Dee haft Gott soo schmock jemoakt. Ekj räd nu von natre Kjinja, kjennen jratre uk sennen. Soo Gott met aunnämen un toop sinjen uk. Daut es uk sea fein. De Kjinja lieren je bie de School sinjen, soo daut jie kjennen tus sinjen. Du jleefst veleicht, du kaust nich sinjen, soo du woascht oba han de Kjinja sellen, soo dan doo met an toop. Lot an die Leeda lieren, wan du daut nich kaust. Soo jo, Gott met aunnämen un de Dinja en dien Läwen, daut et een auldaschet Dinkj es. De Bibel es een auldaschet Buak. Wie moaken daut maunchmol too sindach. Dan trakj wie ons sea schmock aun, dan komen wie no de Kjoakj un dan haben wie de Bibel met. Un soo, de Bibel es een sindachet Buak, fa waut wie bloos aum Sindach gonen, nich? No, no, de Bibel, wan du de Jeschichten läst en de Bibel, kaust nich halpen, es daut aunwoaren, daut es een sea auldaschet Buak, een sea auldaschet Läwen. Daut es, wan Gott es auldasch, Gott es fa aule Doag, un et sent je sas Doag, waut doa auldasch sent, wan wie daut soo wellen nanen, soo. Aulewäajen kjenn wie Gott met aunnämen, wan wie wellen. Wie brucken Gott, oba wan du west han, daut diene Kjinja sellen aun Gott jleewen, dan woascht du uk motten aun Gott jleewen un dän Wajch wiesen, woo eena aun Gott jleeft un woo eena Gott em Läwen met aunnemt. Oba nu, aula nu, nich? Du woascht an nich met schwoare Dinja opploden, waut see nich droagen kjennen, nich? Soo, nu, aula nu von Dinja räden. Daut es uk wichtich. Een Dinkj, waut doa wichtich es, daut es de Dinja hoolen, waut du jesajcht hast. Wan du waut Besondret jeplont hast met an toop, dan hool daut. Wan du bloos kaust. Un wan du nich kaust, dan saj, kjikj mol, Kjinja, dit es waut ekj jeplont hab, dit es waut wie wellen. Oba nu es doa something passieet, wie kjennen daut nich doonen. Wie woaren motten daut fa een aundret Mol plonen. Soo, daut woat dan noch sea schod sennen, oba doo daut weens toostonen un sajen, daut et schauft doch nich, wie motten et aundasch doonen. Un daut es uk soo, wan du Ordnungen jemoakt hast, soo dit saul et, un wan du nich soo woascht, dan woa wie soo, wan, ekj meen, daut es nich de rajchte Wajch von daut sajen. Oba diene Wieed, dee motten Meenunk haben. Wan diene Wieed bloos ladjet, een ladjet Jekloppa es, dan wunda die nich, wan de Kjinja nich no die horchen. Pauss opp, daut dee die nich aun de Akj nämen, un daut es maunchmol, dan saj wie aule Sorten Dinja, opp eemol, wie haben ons uk nich bedocht, nu es et kjeen Utwajch, nich? Es kjeen Wajch, woo ekj hia nu rut well, jieda Wajch, daut sie ekj nu faust, nich? Soo nich too schwind aule Sorten sajen, oba wan du waut sajchst, dan saul daut waut aunhoolen un daut saul dan uk gonen to doonen. Un Gott sien Wuat, daut helt hee, un wie sellen ons Wuat uk hoolen, un onse Kjinja, wan et es eene Beloonunk, ooda wan et es eene Strof, ooda wan et es waut jeplont, waut emma, sennen soo goot aus mäajlich, daut dan uk soo to hoolen. Doo dee nich waut vespräakjen ooda met waut sajen, waut du nich woascht doonen, ooda waut du nich woascht doonen, ooda kaust doonen. Un dan sent de Dinja äwareen to haben. Bie mie kjemt et noch maunchmol soo dropp aun, un bie die es et veleicht uk soo. Daut eena, een Dach felt eena sikj een bät wajch, dän aundren Dach een bät wajch. Een Dach bodat eenem Dinkj väl haustja aus dän aundren Dach. Jeit die daut uk soo? Soo, een Dach es et oajch, sea lud äten, un dän aundren Dach, dan bodat kjeenem daut waut, nich? Soo, es et dan nu, hab wie bie ons frieha lud to äten ooda nich? Een Dach dan es Papa doll, dan kjenn wie nich. Un dän aundren Dach dan es hee doch woll mootich, nu, like, waut sellen de Kjinja doonen? Daut es een eefachet Biespel, nich? Een Dach es et oajch sanken un dän aundren Dach dan, waut bodat daut nich? Es bloos wan Mom ooda Dad mootloos es, doawäajen es et nu oajch. Ooda es et emma oajch, ooda emma rajcht. Right? Nu, waut es diene Linie, waut es dien Motstock, nu aus Dinja rajcht ooda oajch sent? Es et diene Natua, woo die daut jeit dän Dach, ooda es daut, waut doa actually rajcht un oajch es, waut doa actually goot un nich goot es? Daut sell wie goot äwadenkjen. Woo sellen de Kjinja weeten, waut doa rajcht un oajch es, wan daut doano jeit, woo ekj mie vondoag aunfeel? Wan daut Speeden aum Highway foaken gaunz okay wia, dee hilden die jlikj opp, wan du 160 fieescht, näakjstet Mol hilt hee die opp, wan du 60 fieescht. Woo wurscht weeten, woo bosich du wurscht foaren? Well, väl von ons wudden dan, jleew ekj, 120 foaren un dan seenen, waut et wudd jäwen. Un daut es diene Kjinja uk denkjen. Okay, well, wie weeten nich, waut doa rajcht un oajch es, soo dan mott wie ons daut selfst utdenkjen. Right? Un jeit eemol nich, daut eemol soo un eemol soo. Okay. Fa mie es daut een schwoaret Dinkj. Un soo, dan mott wie ons selfst äwadenkjen. Waut moakt daut rajcht un waut moakt daut oajch? Un change daut von een Dach no dän aundren Dach. Wan daut vondoag oajch es, dan es et morjen uk. Wan daut vondoag okay es, dan es et morjen uk okay. Un daut es een Dinkj, woo mie daut doa äwa jeit. Un soo. Een Dinkj es, excuse me. Een Dinkj, waut wichtich es, un again, daut es doano, waut mie un die wichtich es, daut es doano, waut fa een Ziel wie haben. Daut, wan wie wellen haben, daut onse Kjinja sellen mootich aun de Kjoakj sennen, wan onse Kjinja sellen een christlichet Läwen fieren, wan dee sellen aun de Kjoakj methalpen, dan mott wie uk. Soo, dan, wan de Kjoakj waut haft, dan foa wie doa han. Wan de Kjoakj soo owes Vesaumlungen haft, dan foa wie doa han. Wan de Kjoakj Jebädstund haft, dan foa wie doa han. Wan de Kjoakj Sinjstund haft, wie foaren doa han. Wan wie bloos kjennen, un maunchmol uk, wan wie nich kjennen. Wan de Kjoakj waut haft, daut es ons wichtich. Wan soo, wie kjrieen soon grooten Säajen von de Kjoakj, nich? Aul junt, Jemeenschoft met junt toop, un Lia un Sinjen, wie wan de Kjoakj haft, doa foa wie han. Un maunchmol felt et mie soo, wie haben daut veleicht meist äwadonen, wan daut soo sea väl. Oba daut woaren june Kjinja weeten, aus june Kjoakj wichtich es ooda nich. Soo, wan wie tus sajen, oh, okay, daut interessieet mie, daut helt nich aun, dan bliew wie tus. daut woaren june Kjinja hieren un dee lieren doano. Un soo. Un daut aundre Dinkj es, wie foaren, un ekj räd nu nich bloos von ons, wan ekj wie saj, ekj räd wie, nich? Wan wie wellen han, onse Kjinja sellen de Kjoakj waut räakjnen, wie foaren no de Kjoakj om waut to jäwen. Un daut kjenn june Kjinja uk lieren. Wie foaren no de Kjoakj om de Jast bewelkomen. Wan, kjikj, sent de Jast von dee aundre, lota sennen. Oh, doa wieren Jast. Soo, wie bewelkomen dee. Un wie gonen met dee räden. Wie gonen Frint moaken. Dan saj dee, woo du kaust Frint moaken. Froag dee von wua see sent. Froag dee, waut see fa eene School han. Froag dee, waut see fa Jeschwista han, ooda wua see jewont han. Waut emma, nich? Saj dee, lia dee, woo see daut kjennen doonen. Wie foaren toom no de Kjoakj, toom doa een Säajen sennen. Wie foaren nich bloos toom doa han, wie foaren han toom scheen gaunz han, oba wie foaren uk doa han toom waut jäwen. Wie halpen met. Un daut es uk bie de School soo, krakjt soo, wie foaren no de School un wie wellen doa een Säajen sennen. Wie wellen mank Frind halpen, Dinja soo to gonen, daut et mea Oat kjricht. Soo daut kjenn june Kjinja von tus aun metjäwen, nä? Jie motten nich an responsible moaken von woo daut aulawäajen jeit, oba see kjennen methalpen, daut et Jeschekj kjricht mank äare Frind un bie de Kjoakj un aulawäajen. Un daut wudd aulemol soo kjennen äwadoonen, oba daut, jleew ekj, moakt een Unjascheet, wan see sikj selfst soo seenen, daut, okay, ekj hab een Poat to doonen, ekj halp met. Un daut kjenn jie von kjlien aun lieren. Un soo aus du aun de Kjoakj un de School aundenkjen deist, daut woat ea noch aufrubblen. Un oba daut kjennen uk aundre Dinja sennen. Bie de School krakjt soo, wan du emma de School dolrannen deist, ooda wan du daut Lieren dolrannen deist, ekj hab lang School jehoolen un ekj hab Kjinja aun de School jehaut. Un daut haft mie sea äwa dee jejaummat. Dän Dad, dän Voda wort ekj daut opp Parent-Teacher Meeting aun, dee hilt nuscht von School. Dee rand daut dol, dee lieren, oh, lieren. Ooda de Kjinja säden wada, oh, mien Dad säd daut met de Sproak lieren, daut halpt nuscht aun. Daut nuscht. Ooda räakjnen, daut halpt nuscht. Dan jeit mie soo, okay. Soo, dit oame Kjint saul nu 8 Stunden dän Dach, 120 Doag daut Joa, waut doonen, waut Dad nuscht von helt. Wua Dad kjeen Vision von haft. Daut es oba sea äwa, toom jaumren äwa daut Kjint. Un oba some Elren, dee schekjen äare Kjinja soo daut no de School. Un daut es, dan wundat die nich, wan daut Kjint nich Moot haft. Oba daut Kjinja kjennen bie aundre Dinja nich Moot haben. Oba daut moakt een grooten Unjascheet, woo wie räden. Un wan de Dinja bie de School sent, waut dan nich rajcht gonen met dän Liera un soo wieda, es daut. Un ekj sie een Liera jewast, ekj hab noch mol Elren jehaut, dee haben mie goot trajchtjeholpen. Un daut es uk sea fein. Un soo, doo die diene Kjinja lieren Respakjt haben doawäajen, oba wan doa werkjlich waut oajch es, dan schauf doamet. Doo nich bloos to lieren, okay, daut es waut emma de Liera deit, daut es okay. Wie kjennen opp een respectful Wajch doamet schaufen, wan daut fält. Oba daut, jo, kaun uk sennen, daut wie stonen emma opp fa de Kjinja, krakjt doonen waut. Dien Liera es aunjenomen fa eene Uasoak aulemol. Een Dinkj es Respakjt. En miene Tiet rant hia bosich auf, jie jäwen mie emma soon kort Stekj. Eent es von Respakjt, sea eefache Dinj. Wan wie äten aum Desch, Mame, wie äten nich ver Mame aunfangt. See haft daut Äten jemoakt, see haft bedeent dän Desch. Wie haben nich aul haulf foadich, bat Mame sikj dol sat. Un nu brinjt see noch Pei un Koffe aum Desch. Un wie haben aul foadich un nu haft see uk noch oppjesat un nu kjemt see uk noch äa hinjaraun äten. Soo hab wie daut nich. Mame deit daut ieeschte, un daut es eemol funny, de Kjinja, dee saten noch bloos en Luren, nich? Dee sent gaunz reed. Mame, doo die mol, doo die mol. Okay? Daut es goanich oajch, wan wie daut aundasch doonen, daut es bloos eene Bescheidenheit ooda een Respakjt fa Mame. Daut aunerkjanen, okay, Mame haft sea jeschauft un wie luren fa äa toom äten. Un daut es okay, wan daut aundasch, I mean, daut es nich rajcht un oajch, daut hab ekj von, ekj must von somebody jelieet. Ver wie Kjinja hauden, wia wie bie aundre Lied, hauden eene Rieej kjliene Kjinja. Un dee sauten aul aun Luren, bloos. Un doa säd, oh, Mama es noch nich kjikj. Un aus Mama sikj kjeem dol saten, dan jinkj daut loos. Un soo, ekj docht, okay, de Kjinja lieren hia something von äare Mama. Un uk von äa Dad. Soo, daut es bloos een Wajch. Soo, wan wie lieren von Respakjt lieren, daut es een Dinkj. Een Dinkj, waut mie sea wichtich es jewast un waut die uk saul wichtich sennen, un ekj hop daut es, daut es de Dinja, waut jie em Hus nenn kjrieen, de Bieekja un daut Internet, waut emma jie em Hus nenn kjrieen, daut es diene responsibility, Dad, om to seenen, waut daut es. Daut es nich Mama äare responsibility, see kaun die halpen. Du best responsible fa waut en dien Hus nenn kjemt, derch de Loft ooda en de Bieekja. Un du kjikjst de Bieekja derch, waut jie kjeepen. Wie haben daut soo, bie dise Tiet, aus jie daut wäajen Musikj, ekj jleich sea Musikj, Spell. Un, oba wie haben daut nich opp, mott sajen, met Spotify ooda iTunes ooda waut emma daut aula es. Un dan kaun jie daut bloos opp haben, dan bloos monatlich daut betolen, dan kjennen dee, woaren jie aul waut, doa sent je noch een poa feine Leeda bowen, ooda väl. Un 90% es vom Fient, woa wie sajen. Wan du daut opp hast, dan diene Kjinja woaren sikj doa bie romschnappren, wan du nich rom best, daut diat je nich lang. Wie haben daut soo, wie kjeepen ons daut, un dan es daut ons, un dan es daut, kjennen see von daut, waut wie jekoft haben. Daut kjemt väl diera aus daut, oba mie es daut daut wieet, de Kjinja äare Seel nich vedoawen, bloos von eejentlich daut see Dinja seenen, waut, ooda horchen, waut see nich sellen. Daut es diene responsibility, Voda, waut diene Kjinja jefoodat woat. Un wan see een Buak läsen, dan best du okay doamet. Wan see no Musikj horchen, dan weeten see daut, Dad es okay met dit. Dad approved dit, waut ekj horchen doo. Nämt an enne Oabeit met aun. Un haft goode Dinja fa an to doonen. Lot dee nich eene Tiet äwa romsetten. Un daut es meistens uk nich een Trubbel. Nämt dee met aun. Een Dinkj, jo, aum Hoff schaufen, ooda Goaden moaken, ooda frechten, ooda Äten moaken, ooda barbecuen, un Fia moaken, waut emma daut fa Dinja sent. Wie haben je väl von ons nich eene groote Farm, wua dee kjennen metschaufen, dan moakt dee tus Dinja, wua dee kjennen methalpen. Lot an ieescht waut moaken, lot an ieescht waut buen, un lot an Oabeit haben. Un dan motst du daut oba uk respakjten, woo see daut doonen. Ekj meen, an lieren, daut fein to moaken, oba see haben uk een Poat doaraun, daut daut uk äa es, nich? See wellen uk een, un daut woat fa an sea jesunt sennen, wan see weeten, okay, hia hab ekj waut jedonen, un daut es nich gaunz perfekt. Krakjt soo aus wan Dad waut deit, daut es uk nich gaunz perfekt. Un soo, wie haben daut hia nu, un daut es fein, waut wie waut vesocht haben. Un veleicht eent von de wichtichste Dinja, daut es mie väl to lot em Läwen oppjegonen, un soo, daut well ekj die dan nu metdeelen. Väl mol well eena haben, de Kjinja sellen een jewessa Wajch sennen. Nu, de Kjinja sellen sea väl Frind haben, de Kjinja sellen sea aule Sorten, dee sellen sea Mission doonen, un dee sellen waut emma aules. Wie, oba nu, daut es aun ons. Wie motten soo sennen, aus wie wellen haben, daut onse Kjinja sellen sennen. Wie es daut, woo daut jeläft woat, selfst. Un bäden, oba dee luren doa aul, wie wellen aufschluten. Bäden fa de Kjinja un äwa Lied, daut see daut hieren. Dad bät fa mie, Mama bät fa mie. Un dee jleichen mie. Mucht Gott junt säajnen.